Билигин аан дойду айыллыыта, орто дойду оҥоһуллуута. Аҕыс иилээх саҕалаах атааннаах мөгүөннээх аан ийэ дойду ананан айыллан үөскээбитэ үһү диэн үһүйэн көрдөхпүт. Былыргы былдьаһыктаах дьылым быралыйар быраман мындаатыгар урукку охсуһуулаах дьылым уларыйар улаҕа өттүгэр алдьархайдаах ааспыт дьылым анаарыйар анараа таһаатыгар орто туруу дойду 35 ууһа ол улуус диэн иннинэн сирэйдээххэ ичээн эттээххэ икки атахтаахха иһиллэ илигинэ алдьархайдаах аллара дойду арбаҕаһын бүрүммүтүнэн үөскээбит атара бэйэлээх арбыйа тиистээх аатырар арсан дуолай аҕатын уустара адаҕатын кэппитинэн төрүөбүт ааттаах ала куурай эмээхсин удьуордара 36 биис ууһа ол бу бииһин ууһа диэн көхсүттэн тэһииннээх көрбүөччү харахтаах күн айыы улууһугар аат ааттанан ахтылла илигиний үөһэ үлүскэннээх үрдүк мэҥэйэ халлаан үөтүүлээх үрүт өттүгэр үөскээбит Улуутуйар улуу тойон оҕонньор уораан араран хотун куохтуйа икки 39 биистэр ол бииһин ууһа диэн арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймахтарыгар үөрбэ чаҕаан тылларыгар үһүйээн буолан үөтүллэ илигинэ дьылысханнаах дьулуомаҕан халлаан дьураатыттан тутуллубут биллибэт үс күөгэр күлүм күлүүһүттэн үктэллэнэн үөскээбит үөскээбитэ көстүбэт үлүгэрдээх үс нүгэн үтүгэн үлүскэннээх үрүн өттүнэн Көй сата халгынынан көтөҕүллэн көтөр кыната көтүтэрэ көстүбэт, эргиэр иэччэҕэ эргитэрэ биллибэт энэлгэннээх тойуктаах ынчыктаах ырыалаах, улаҕата көстүбэт уҥуоргута биллибэт. Уорааннаах уораҕайдаах уу байхал улуҥахтаах, оруһуоллаах уулаах оһоллоох отун байҕал огдолуйбат олбохтоох, сүллэр этиҥ ньиргиэрдэммит сүрүһүн илбис дугуйдаммыт сүр байҕал түгэхтэммит, тунаах былыт урсуннаах туустаах байҕал тулалаах, алдьархайдаах аан өлүү аарыктаммыт абалаах аһыы байҕал аһылыннаах, чэлгиэн сата саатаабыт чэп муус сиксиктээх, кыйыра кырылыы көтөр кыһыл кумах кырдайдаах, алтан атанньан тахсыбыт араҕас туой буор ардайдаах, Үкэр күөҕэ түтүөхтээбит үрүҥ туой буор үрүттээх, сырылҕан куйаас сыламнаабыт сытар хайа сырдыыстаах, будулҕан туман оргуйбут буор хайа модьоҕолоох, оллурутуйан тахсыбыт очуос таас хойордоох, баттаатахха маталдьыйбат баараҕай таһаалаах, үктээтэххэ угулдьуйбат үрдүк мындаалаах, кэбиэлээтэххэ кэйбэт бичик кэтит киэлилээх, аҕыс иилээх аҕалаах, алта киспэлээх, атааннаах мөҥүөннээх, айгыр силик бэйэлээх, араҕас айыы далбардаах, алаҕар каан тэтэгэр каан аан ийэ дайды диэн ананан айыллан, ойон тахсар күннээх охтон баранар мастаах, уолан баранар уулаах уостан сүтэр ойгулаах, муҥсар сууналаах, мууртаах бэйэкэлээх, орто туруу дьаҕыл дойду диэн тоҥоһуллубут эбитэ үһү.